Ub npawg, peb nyob nyob toj siab no peb twb tsis paub xwb os. Koj puas hnov xov xwm li mas? Kuv kuj hnov me me thiab mas npawg. Hais txog xov xwm kuv kuj hnov me me thiab mas, kuj hnov hais tias niam tais tua vauv puag nram Nyab Laj thiab mas. Ua es koj hnov qhov ntawd xwb npawg, koj hnov xov xwm qub dhau os. Es yog li ntawd no xov xwm dab tsi thiab no, koj sim qhia kuv saib. Npawg, koj tsis paub xwb os. Hauv lub teb chaws Nplog no na, lawv nyuam qhuav haum xov xwm na, tawm puas tas thaum 3 moos hais tias neeg Nplog no tuag twb nto ib txhiab leej. Tsis yog, cas mob na, mob twb nto ib txhiab leej, xyov puas tau tuag ib leeg thiab, tau ntseeg tseeb thiab. Es niam muaj li koj hais thiab ntag npawg. Ntuj, es muaj kab mob dab tsi no mas lawv hais na, puas txaus ntshai os? Es puas muaj yam tshuaj kho tau? Xyov li npawg, puas tas lawv nyuam qhuav haum tawm li ntawd xwb tsis tau noog tseeb thiab xyov puas muaj tshuaj kho tau thiab. Tab sis mas zoo li kuv hnov tsawv tsawv mas lawv ib co hais tias kom rau ntaub npog ncauj no, rau ntaub npog ncauj. Tab sis mas twb tsis muaj ne, mus yuav qhov twg? Npawg na, es leej twg hais li no lauj, lawv haum qhov twg tuaj lauj, tim Thaib los tim Amelikas haum tuaj mas? Es kuv xav paub thiab, qhia kuv thiab. Tim Thaib tim Amelikas twg na, nyob nram Vias xwb mog, niag qhov haum txhua hnub no na. Koj xav paub ces koj kuj sau hauv YouTube xwb, koj sau hais tias kab mob COVID 19 no ces tawm tuaj xwb mog. Sau li koj hais ntawd muab xaus sau los? Xaus sau qhov twg na? Koj muab xov tooj sau kiag ces koj qhua ham mus tom internet ces yeej tawm tod xwb mas. Es koj puas muaj xov tooj? Es sau li ntawd niam tawm thiab ntag. Muaj kawg es muab taab tob sau puas tawm mas? Leej twg qhia koj tias taab tob sau tawm na? Xov tooj loj xwb, xov tooj kov plhu xwb, muab nyiaj tib ntxiag sau tawm ho. Tej internet no ces siv nyiaj xwb npawg, xab mais no na. Taab tob sau los yeej tawm kawg tab sis koj tsis pom duab. Koj hu rau xoom, koj hu koj sau 109 koj mus noog hauv los tau, yog tias tsis nco qab ntev ntev pw thaum ub xwb lawv qhia tias kom hu li cas tsis nco qab. Koj mus noog 109 xwb yog koj xav paub. Npawg na, mus noog nrad tseem deb na. Yog tias koj twb paub ces koj cia qhia kuv xwb na, es tus mob no mob li cas no, es puas txaus ntshai thiab, mob twb nto ib txhiab leej na. Yuav ua li cas thiaj li tsis txaus ntshai na npawg na? Koj sim xav seb mas, mob coob li coob xwb na, lawv ua pa rau koj xwb los yeej tiv tau na. Thiab tsis tas li koj mus tuav lawv qhov rooj xwb los yeej tiv tau ib yam nkaus. Tsis tas koj yuav mus hnia kiag luag na, yeej tiv tau lawm na. Es cov kab mob no puas yog mob ib yam li mob ej thiab mob kas cees mob pis li vas thiab, yus mus nrog luag pw kis na, puas yog mob li ntawd mas? Yog, cov kab mob niam mob mob li ntawd, cov kab mob no na, nws mob siab mob ntsws lawm. Koj mus tam sim no na, 2021 no mas nws haj nyaum tshaj 2019 thiab 20 lawm. Cov no mas yus tuav ntawm tej xwb na yog, ib yam li lawv txhib nyiaj na, lawv yuav muab rau koj xwb mas lawv mob lawm ces lawv tuav txhiab nyiaj ces koj mus txais txhiab nyiaj ntawm lawv los xwb ces koj yeej mob li na npawg na, tsis tas koj yuav mus nrog luag pw sib da sib deev li na. Es niam nyaum npaum ntawd na npawg. Ntuj, yog npaum ntawd ces has lwm hnub yam tsis kis tuaj txog no xwb os. Peb tej nyiaj no na, tej nyiaj no ces has tsis tuaj pawg nram Vias tuaj xwb mog. Tej nyiaj peb siv siv txhua hnub no yuav khaub ncaws hnav na, yuav mov noj ib puas tsav yam no tuaj nram Vias tuaj xwb, lawv tuav nyiaj ib daig nrad ces has tsis kis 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 neeg tuaj txog no xwb mog. Yog ntawd niam tau luag khwv nyiaj heev os. Nws kuj yuav tsis npaum ntawd thiab npawg. Tus kab mob no na, nws tsuas yog uas kis tau nim no 24 xuab moos xwb na. Dhau 24 xuab moos ntawd ces tus kab mob tuag lawm thiab, nws tsis nrog daim nyiaj mus lawm thiab. Koj txhob ntshai heev thiab tsam koj pluag thiab na. Ntshai tau li cas na? Tam sim no ces kuv cov nyiaj ces kuv tsis xav khaws li na npawg. Xav pov tseg xwb na, ntshe tsam muaj kab mob na. Ua yuj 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 yuj, luag nyuam qhuav hais li ntawd xwb txawm sim muab nyiaj pov tseg thiab no. Tas li na, kuv twb tsis hais koj cov nyob ntawm ko na, kuv hais kuv tuaj yaj rau koj xwb na. Nws tsis yog hais tias nyiaj na yom, tsis yog txhua txhua daim nyiaj na. Kuv tuaj yaj no ib yam li khoom tej khau tej lawv cev rau yus li ib yam ho tej qhov rooj, rau tej qhov rooj tej yus mus kom yus tsis txhob tuav tej ntawd na yom. Koj yuav tsum nkag siab li ntawd. Os, puas yog mas? Ub, yog li ntawd thiab no tej khau tej ntawd, tsis tas li tej khau los tej qhov rooj, los tej ub tej no na yus tsis tau luag mus tua li thiab yus nyob qhov twg no mas. Thiab tsis tas li ntawd na npawg na, yog hais li no na, tej kev tsheb los yus twb tsis tau luag taug lawm thiab na, luag tej tsheb los yus twb tsis tau luag mus caij lawm thiab na, yus tsum mus taw na, mus taw mus thiaj li tsis kis tau os, mus taw mus nyob tom tej hav tauj, mus nyob pem tej hav zoov, mus nyob pem tej qab tsua xwb os npawg. Yog tias tsis li no yog kuv xav tias muaj ib hnub ces yeej tuag xwb xwb na koj thiab kuv las. Ua yuj, es kuv nyuam qhuav qhia koj no koj tseem ntshai tshaj kuv thiab. Tsis khiav, peb teb chaws npab no no tuaj tsis txog, tuaj tsis txog li os. Nroog xwb os npawg, tsis npaum koj hais li os. Os npawg, kuv tsis tau noog koj na, puas tas mas wb tham li ntawd tab sis mas tam sim no kuv noog koj na, es tam sim no Xam Nuam Huam Phas, Vias Xais na, mus rau Xeev Khuam tej ntawd mob tsawg leej lawm na. Npawg na, kuv hnov lawv tshaj tawm hauv mas zoo li koj lub Xam Nuam thiab Huam Phas Vias Xais tsis tau mob na, mob lub Xeev Khuam na, mus rau Vias Cas na, Luam Phab Npas na, mus rau yav qab teb nrad xwb na, yav qaum teb no tsis tau mob, mob Xeev Khuam no mas mob ib leeg xwb na. Tab sis mas tau ob hnub no lawm tsis tau hnov lawv tshaj tawm es mob li cas npawg. Yog li mas tsis ntshai, nws xeem mus hau npias npawg, xeem tom hab pub laib nrog pub laib pw os, tsis ntshai. Qhov koj ntag los pob, qhov yuav kis na koj tsis paub na. Thaum lub npub tsib hli na tau muaj mob tag npaum li no na, tib tug me nyuam ntxhais xwb na, coj hluas nraug na, mus ua si rau Luam Phab Npas na. Thaum lub npub tsib hli no na mus lib npub ua si na, coj hluas nraug mus pw pab phav na, ces niag nraug thiaj mob na, thiaj mus kis toj kis pes tag li no ntag, koj tseem mus nrog poj laib pw thiab, koj los peb tsis yuav koj li os npawg. Xav hais tias ntshe lub Xam Nuam no twb tsis tau mob na, ces kav tsij mus tham.